بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу азиз тир лезги стхаяр, вахар. Эвелни куь халкь авур Аллагьдиз шукур хьуй. Ва гьакӀни Аллагьдал куь аманат хьуй. Аллагьди куь рикӀера ахъаюй, куь рикӀера иман туй, Аллагьдиз сажда ийидайвал. Генани са бязи лезги стхайри лугьузва, за чеб унижаться лугьузва. Гьар са инсанди вичи вуч унижать авунвайди я Аллагьдин вилик. ГьакӀ ина за квез са кӀус насигьатди ихтилат ийида Аллагьдин рекье. Вучиз лагьайтӀа квез чир хьуй къенепата куь къенепата вуч, что творится, вуч жезватӀа куь къенепата, бедендин къене я, и халкьдин къене ваъ гьелелиг. Халкь чи кьве патал пай хьанвайди. Са пай Аллагьдин рекье авайбур я, капӀ, тӀаат, ибадат ийиз, югъ-няни ийиз. Са пайни чи хъиве хьиз, алкашар хьиз хьанвайди я, сада-садаз гьуьрмет тийиз, пехилвал, девлетлувал, вилик кутун нефс хьиз, сад-садаз гьуьрмет тийиз, кьве стха са кӀвале кицӀер хьиз аваз. ГьакӀ ина Аллагьдин рекье гьуьрмет кьунвай инсанриз, Аллагьдин рекье садвал кьунвай инсанриз чизва имам тир хкянавай аватӀа вахтара. За зи халкь маса гайи туш са чӀавузни. Пис хьайитӀани, хъсан хьайитӀани, за маса гайи туш жуван халкь. Къецин юкъуз са бязибуру лугьузва, вуна хкяй тушир чун. За хкянавайди, чтоб заз яб гун патал. За хкянавайди инсанри заз яб гуз тийидайла, заз абур гьикӀ ава, цӀапашрин абуру подкупатнавайди хьиз. ГьакӀ ина, если вы не советуетесь, за хкяй инсанар за агалкь хъийизва. ГьакӀ ина заз лугьумир, вуна хкяй тушир. За хкяй тир. Са бязи тупойри лугьузва, лезги халкь кьве патал пай жезва. Лезги халкь са чӀавузни кьве патал пай жезвай туш. Ватанан, хъиве хьиз путулкар вянавайбур абур са пад я. Абуруз я кӀвалин къене ягь-намус чизвай туш, я чӀехи-гъвечӀи чизвай туш, я абурулай ахлакь, намуслу, Аллагьдин рекье хъсан салигь амалар абурай акъатзавай туш. Вучиз лагьайтӀа абурун вилер гьамишан шейтӀанди чух хъваз буьркьуь хьанвайди я, путулкадилай гъейри абуруз аквазвай са шей авач. Бязи инсанри лугьузва, за куьн унижаться, в чём я вас унижаться ийизва, если куьне куь амалар за квез къалурзава. Куь къе кӀваликай ахъакай, ватандикай куь фикир тавуна, парабур авазва руфуникай фикир ийиз, чна атӀа кӀвалах ийизвайди я, чна атӀа кӀвалахар ийизвайди я, чун лезгияр кӀватӀ жезвайди я, муькуькӀа, икӀа, акӀа. ГьикӀ кӀватӀ хьана квекай вучзавай квекай кӀватӀ хьана, эгер куь къене Аллагьди михьивал тун, нур тун тавурла. Сифте рикӀера нур тун кӀанзавайди Аллагьди лезгийрин адет, салигь, хъсан амалар гвай лезги халкьдин. Ахпа рикӀе нур турдалай кьулухъди рикӀ ахъа жезвай шей я. А рикӀ ахъаяйла, а лезгидиз чир хьана кӀанзава вичин иеси Аллагь тирди. Гьа Аллагьдин вилик кьил агъуз авун саждадиз фена, кьве гъилни къакъажна Аллагьдин рекье, Аллагьдин гьахъ гуз, жуван кӀвал-югъ, ватан хъувун кӀанзава лезгийри. Чеб адет са хъсан мусурман стхаяр-вахар хьиз. Къе и кӀвалахрикай хабар авачир инсанри лугьузва, чеб за унижатьзавалда. Куь унижать авунвайди куь шейтӀандин кӀвачик квайбур я. Кикерик квай микробар жезва. Вучиз лагьайтӀа квехъ цел авай туш. Самый главный цел, главный цел Аллагьдин вилик я. Зи вилик ваъ, халкьдин вилик ваъ. Аллагьдин вилик, Аллагьди вичин гьахъ кьун я. Эверди чи бязи лезги стхайри лугьузва, чун дуьз рекьел алайди. Куьн дуьз рекьел са чӀавузни жедай туш, до тех пор, пока куьне Аллагьдин вилик кьил агъузна, кьве гъил къакъажна капӀ тавунмаз. Куьне ийизвай кьван кӀвалахар вири мурдар кӀвалахар я. Даже куьне гьа ватан кӀватӀ авуртӀани, гьа ватан куь мурдар хъжезвайди я. Вучиз лагьайтӀа квез благословение Аллагьди а ватандал атана кӀанзавач. А гьуьрмет, девлет, берекат а халкьдин арада квез хьана кӀанзавач. Куьне ийизвай девлет са ни ятӀани тӀа кикек жезвайди, чёртдин, са дьяволдин, бесдин. Аллагьди лянет авур, жегьеннемрай акъатнавай са шейтӀандин, жиндин, квез куькай хабар авайди я. Квез са патахъайни Аллагьдин рекьикай хабар авайбур туш, куь вилер аваз буьркьуь хьанвайбур я. Япар аваз биши хьанвайди я, мез аваз лал хьанвайбурукай я. Къуръанда къене чаз ахьтин качество инсанрикай хабар гузва Аллагьди. Куьне вес гьанра памятникар эцигайтӀани, гьанра муькъвер эцигайтӀани, мечетар эцигайтӀани, куьне куь къалуриз, абур вири угъраш кӀвалахар я. Вучиз лагьайтӀа вири ийизвайди Аллагьдин рекье Аллагь патал я. Мечет эцигиз хьайитӀани, муьгъ эцигиз хьайитӀани, халкьдиз куьмек гуз хьайитӀани, бисмиллагь лагьана Аллагьдин рекье ибур ийизвай кӀвалахар я. Квез къе Аллагьди къенепатан михьивал ганвач. Куьне лугьузва, за куь унижаться, за куь весом даже пылинки, я вас не унижаю, за куь амалар, куь хесетар куь вилериз къалурзава, са кӀус куь рикӀ ахъа хьана Аллагьдивай куьне багъишламиш лагьана, о Аллагь, гъил къачу залай. Гъил къачу залай Аллагьди лагьана, куь Аллагьдин вилик муьтӀерал аватдайвал, вичи къвезвай капӀ, тӀаат, ибадат ийиз. Квез чир хьухь, имандин шартӀарилай гуьгъуьниз куьне ислам дин куь бубайри гьикӀ тухванвайди ятӀа. А Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم а самый низкий, алчах хьанвай халкь, араб халкьдикай халкь хъувуна. Чпин аялар чилик кутаз кучудзавай дишегьли веледар. А халкьдикай, алчах, мурдар хьанвай халкьдикай халкь хъувуна а пайгъамбарди. Адак ганвай ислам дин атана Аллагьдин дин яз. Къе чи кӀвалин къене 13 векдин къене чи халкьди кьабулна, гьа диндин рехъ тухванвай халкь я. Чун вири пайгъамбарар кьабулнавай халкь я. Аллагьди гьикьванбур дугурнаватӀани, гьакӀ ина чаз чи Аллагьди ганвай рехъ авайди я. За гьакӀ ина лугьузва, сифте тум чуьхвена Аллагьдин рекье, кьве гъилни къакъажна капӀ авуна, ахпа Аллагь патал фикир ая жуван халкьдикай. Ватанан, за квез как имам Лезгистандин хкянавай законный имам яз лугьузва. За цавай аватнавай инсан туш. Бязи инсанар ава, даже капӀ ийизвайбур, акьул авачир, кьиле гар авайбур, чпи чеб къалуриз кӀанзава, чун ихьтинбур лугьуз. Куьн ихьтинбур лагьана заз къалурмир. Жагьилриз къалуриз кӀанзава, жагьилрин вилик жуван капӀ, тӀаат ийизвай стхабиярбуруз алахънавани куьне? Ватанан, гьакӀ ина куь алчах гафар куьне гьикьван зал гьалч авуртӀани, зини куь арада Аллагь я. Аллагьди рехъ кьуна физвай инсан я, гьакьван азербайжанриз заз зулумар авуна капӀ ийимир лугьуз, гьамишанда Къуръан къахчуз, кпӀарзавай абур ахчуз, йисарал лугьузва абуру гьа азиятри кьунвайди, шукур хьуй гьа испытанияр заз гайи Аллагьдиз. Квез къе кӀанзава квек са чирвал гвайди хьиз. Квек гвай чирвал шейтӀандин кикекай къвезвай чирвал я. Куьн гьакӀ лахъуд гатазвайбур я, пайгъамбарди икӀ авурди я, пайгъамбарди икӀ авурди я, пайгъамбарди икӀ авурди я лугьуз попугаяр хьиз уьмуьр акъудзавайбур. Физ мискӀинриз, экъечӀ хъийиз, гьанравай фекьийриз, гьанравай муллайриз, имамриз, лахъуд гатазвай имамриз яб гузвайбур куьн. Ватанан, икӀ авурди я, икӀ авурди я, икӀ авурди я. Лугьузвач хьи, мечетра авай имамри, чи пайгъамбарди 14 векдин кьулухъ икӀ авурди я, къе чнани икӀ авун кӀанзава, азиз тир гьуьрметлу халкь, лагьана, халкьни къачун физвач. ИкӀ авурди лугьуз, чапхунчийри куь ватанни гахканва, куь чилер, мулкарни вири гахканва. Къе куьн гьикӀ атунватӀа килиг, унижение гьа патахъай квез къвезва. Зун ахьтинбурун арада авай инсан туш, къе дуьньяда мечетра виринра кӀватӀ жезвайди къаргъаяр я, кьейи мейит незва. Санлай са садакьа гудатӀа кваз, яраб са кас рекьидатӀа кваз, фена гьанал фу тӀуьн, садакьаяр тӀуьн, тапарарни хьиз тир, алдатмишарни кат хъийизвайбур. Ахпа гьанални пайгъамбарди икӀ авурди я, икӀ авурди я, икӀ авурди я лугьуз махар кӀелзавайбур. Пайгъамбарди авунвайди гьакӀ куьнени гьакӀ авун паталди, гьуьрметлу тир халкь. Амучди квек салигь амал галачир. ИкӀ авурди я, икӀ авур, пустословияр я ман. Ая ман куьнени. Ана лап къуншидра кӀакъан фена килиг, холодильникда тӀуьн авани авачни, аялар кис дарда авани авачни, гьикьван дишегьлияр ава лезги халкьдиз чилел вахар, аялар галайбур, итимар авачирбур. Неужели квез ибур аквазвач? Сад лугьуз заз туьквенар авайди я, сад лугьуз заз атӀа абур авайди я, шаурмаяр авайди я, сад лугьуз заз атӀабур, абур кахьана вуч, ви нефс къати хьайила Аллагьдин вилик. Фена жуван халкьдин кӀвалерай кӀвалериз физ килиг гьикӀ аватӀа, твах Аллагьдин рекье, ая, делиться хьухь кесибрихъ галаз. Кахьана вуч ахьтинбур. Дуьз гафар за лугьузвач квез яни, за унижаться яни куь исятдани? Куь гафар гьа гьахьтинбур я. Заз лишь бы зун биябур я алахънавайбур. Зун квевай биябур жезвай туш, зун гьар за патахъай Аллагьди вичи хуьзвай инсан я. Аллагьди вокруг меня гьакьван абур эцигнава, вичин малаикар абур, зун хуьн паталди, куь алчахвилерикай, куьне лугьузвай алчах гафарикай. За са сомнение хьайи туш зи Аллагьдал къеци къалдини. Гьакӏ куь куьне унижатьнавайбур я. Раз за хкянавай инсан ятӏа, заз муьтӏуьгъ хьана кӏанзавайди. Вучиз лагьайтӏа лестница Аллагьди гьакӏ строитьнавайди я. Имамдилай вине авай шей авач лезги халкьдин чилел. 93-й годдиз, 2 февралдиз, кьве падни кӏватӏ хьана, Азербайжан патавай кьван лезги халкьни, Дагъустан патавай лезги халкьни кӏватӏ хьана, вирида имам яз. Аллагьдин эмирдалди. Гьакӏ зи кьамал алайди куь гуруз. За где кого гьинал хкяйтӏани, вуж эцигайтӏани, они должны со мной работать. А за, мимо меня обходить хьана са нихъ галаз кӏвалахзавайди ятӏани, абур жи спецслужбайрихъ галаз кӏвалахзавайбур, маса гьукуматри. Гьакӏ заз бегенмиш туш ахьтин кӏваходар. За куь биябурзавач, куьне куь биябур ийизва. Вучиз лагьайтӏа квез сад чир хьайитӏани, 1000 пад квез аквазвай туш. 1000 пад квез гьеле аквазвай туш, куь виркьуьвилер аваз. Вучиз лагьайтӏа ахьтин инсанар ава, гьукуматрин кьилер авайбур. Абур заз лугьузва, Расул, лугьузва, даже 90-й годрилай чун, мы по пятам твоим ходил, лугьузва. Чаз са чка хьанвач вахъ галкӀидай, лугьузва. Вахъ галкӀидай чка. Ганвач ман Аллагьди гьабуруз гьахьтин повод захъ галкӀидай. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди зун михьиз тухвана виринра. Даже гьа дявеяр физвай вахтунда, жёсткий дявеяр физвай вахтунда зун открыто по трассе физвай тир Чечнядиз. Кьве пата генералриз, вирибуруз аквазва зун гьикӀ физватӀа, чуруярни, абурни алаз, изарни алаз физва Чечнядиз, гьикӀ экъечӀ хъийиз тухуз. Авач ман галкӀидай чка, вучиз лагьайтӀа за защищаться дуьзвал я. Гьана фена къахчуз военнопленный, фена требовать ийиз, ахъайиз туз, кьунвай отец Сергий лугьуз, гьам, короче, Алексей абур. Пара кӀвалахар авуна ман, вучиз лагьайтӀа за авунвайди Аллагь паталди кӀвалахар. За маса гайи инсан авач, садаз фу регъуьнай инсан авач. За вири патарихъай Аллагьди заз ганвай алцумиз дуьзвал, гьахъвал тухузвай рехъ я. А къе куь акьуллуяр хьана залани, куьне гьикӀ аванал са, ада памятникдиз са вуч ятӀани авуна, гьа, икӀ хьана, акӀ хьана. Сада лугьуз, какаяр гьалч лугьуз. Какаярни гьалчдайди я ман, вуч хьана? Украинайрини, гьа, Коломойскийрал, гьабур бандайрал, вирибурал лахъу какаярни гьалчдайди я ман, гьа къатурди. Ведро, пухъ авай ведрони кьилелай илишайди губернатор Украинайра. Гзаф кӀвалахар авурди гьанрани. Ватанан, вучиз лагьайтӀа гьахъ дуьзвал я. Гьар вичиз къвезвай къайда вичи наказатьна кӀанзава. Анал кӀватӀ жез азербайжанрин митинг Дербентда, ибур чи чилер лугьуз, лезгийрин чилерни захват авуна. ЧукӀур ман гьабур. Гьа, гьалчанал, гьа фена лукъу кака гьалчни гьанидал катдайвал я, шейтӀанар, жинар, вири, короче. Ина зу биябуриз лахзавайди яни, асул икӀ лагьана, тӀакӀ лагьана. Квез дух аватӀа, рахух куьн. АтӀа цӀапашри гьукумат кьиле авай грабиться, лезги халкь грабиться абуруз. Квехъ духни авач гьабуруз против рахадай. Куьн инал, айиб хьайитӀани, мезни гана хьиз лал хьана ацукьнавайбур я. Дуьзвал лугьуз жезвайбур туш. За куьн унижаться яни? Или путулка хъвайила куь геройяр, къагьриманар я? А путулка, а зегьер, чухвад зегьер хкатайла шейтӀанди, куь мад инсанар хъийиз жезва, ахпа фикир гуз за куь биябуриз. За куь биябуриз зач, заз кӀанз куь хци достойный веледар хьана. Аллагьди рекье авай кьве гъилни къакъажна. Куь дуьньядиз чиркериз, куьне куь муьтӀуьгъармир. Чир хьухь, жибинда авай пул, пул жибинда авай, ам Аллагьди ганвайди гьахъ яз. Адалай вине яшамиш хьухь, пулуниз муьтӀуьгъ хьиз, пулуниз икрамиз, пулуниз минетиз яшамиш жемир. Зи гуьгъуьнизни гафар дугурмир, ам тӀалабчи лагьана. Квевай за къачур миллионар, миллиардар авач. Са ни ятӀани зи гъил кьун лугьуз операциядиз са 140 тысяч пул кӀватӀ хьана лугьуз, амма зи чинал кьве сеферда, цӀуд сеферда къехуьнармир асул пул кӀватӀзава лугьуз. Заз куьне гайид Аллагьди рекье как садакьа яз, куьмек яз я. Куьне гьам зи чинал лугьуз парабуру куьне лугьуз ада пул тӀалабзавайди я. Инсанри миллионар, миллиардар чпин идеяриз Аллагьди рекье харжиз вуч, лишь бы чтобы халкьдин рекье куьмек хьуй лагьана. А куьн инал кьуьртӀ язава. Фитна акъудиз, халкьдин арада тӀвар чӀурун паталди. ГьакӀ ина куь гвай группайрани завай гьахьиз жезвач, вучиз лагьайтӀа фасикьар авай куьне, лицемерар авай куьне, лишь бы чтоб зул гафар гъалчиз. Лучше расстояние кьун, квехъай яргъаз хьун хъсан я, кӀахь гьикӀ Аллагьди разделить авунатӀа добро и зло. Ватанан, гьа гьакӀ на сторону, Аллагь пата зун хьайитӀа хъсан кваз, заз чем куь пата жедалди. Куьне куь биябур авунва, куьне куь намус вири маса ганва, са путулкадихъни, са пулунихъни. Интерес халкьдин, ватан вири куьне маса ганва. Къе сад хьухь лагьайла квевай сад ийиз жезвач. Фена са ни ятӀани советар къачуз, куь масабур советрихъ больше нуждается, чем совет, чи совет къачу, чавай къачун совет. Чазни акуна ман гьахъар, 90 годар, гьа фейи кӀвалахар вири акурди ман, гьа Ашуралиев гьикӀ кӀвалахзавай тиртӀа, Марат Верблюд гьикӀ кӀвалахзавайтӀа, генерал Къагьриманов гьикӀ кӀвалахзавайтӀа, Нариман Салманович гьикӀ кӀвалахзавайтӀа, вирибурукай заз чиз ман, вири тахсирарни чиз виридан, ни вуч авунатӀа. А квез квекай хабар авайди? Са министр патак фена, кьве министр патак фена, квез чизвани министр ни эцигнавайди, ни пулунал эцигнавайди ятӀа? Квевай гьам размышлять жезвач, а как он стал министром? Конечно, гьар са министрдин далудихъ вичин клановый система галайди я Дагъустанда. 36 халкь авай чкада гьардаз кӀанзавайди вичи двигать ийиз, садаз кӀанз МВД вичин гъиле кьаз, садаз кӀанз прокуратура вичин гъиле кьаз, садаз кӀанз Каспийский море вичин гъиле кьаз, садаз кӀанз нефтяной бизнесар вичин гъиле кьаз, садаз кӀанз къизил вичин гъиле кьаз. Гьар клановый системайрин арада физвай делёжкаяр. Куьн ида ада патав катзава шинирар хьиз, тряпкаяр хьиз, половой, типа халкьдин вопросар решатьзавайди. Абурун гъиле халкьдин вопросар авани, абурун вилер буьркьуь хьанвайбур я. Абуру чи халкьдиз са чӀавузни куьмек ийидай туш. Чна гьанал фена решатна. Вуч решатна, куьне чахъ галаз решата. Абур назначитнавай шинирар я, они никто ничего не могут там делать. Вучиз лагьайтӀа абурун кьулухъ клановый системаяр авайди я, Азербайжанрин спецслужбайриз кӀвалахзавай. Квез гьеле хабар авач, ана министр таможенный служба Азербайжанди гьикӀ кӀвалахзава Дагъустанда авай, например, гьа Эмир галаз хьуй, Саидэмироврихъ галаз хьуй, гьада адахъ галай лезгийрихъ галаз хьуй. Квез понятие авач Министерство национальной безопасности Азербайжан гьикӀ кӀвалахзаватӀа Дагъустанда авай чи абурухъ галаз, лезгийрихъ галаз, через вичин каналра. Анра пленра гьатнавай, гьабуруз кӀвалахзавай, къуллугъзавай лезгийри авайди я системайра. Кьунвайбур рабстводиз. Ана лугьузва, ам лугьузва, министр обороны лезги тир лугьузва. Я ман, гьада са кӀвалах авуна, геяр ахъайна, кьунвайди рабствода, алад вучин министр, давай лагьана. Лишний правый, левый шаг ийиз хьайитӀа, ахпа вири къалур хъийизвайди я, лугьузвайди я, вот, короче. Вун ихьтин кас я, халкьдин кӀвачерик хъивегъ хъийизвайди я. Бу системаяр гьахьтинбур, ман, угъраш системаяр гьабуруз авайди. Гьа системайриз муьтӀуьгъ жез, атӀадахъ галаз встреча хьана. А Саид Жамалович хутахай вахтунда чи гадайри, телманри, ана вуч хьанай лагь? ГьикӀ минетзавай системаяр гьабурун, Дагъустандин системаяр, ахъа ама, рекьимир ама лугьуз. Вучиз гьахъ атунвай лезгийри гьабур? Квез чира ман, вучиз пулни гузвай, вири гузвай, вучиз лагьайтӀа уже контрольдикай хкатзава. Дагъустан полностью азербайжанрин контрольдикай хкатзава, как Саид Жамалович ян кьенвай тиртӀа гьа чӀавуз. Квез кӀанзава, как будто Дербентдиз санал атана должность кьуна. Должность ала ман гьанал чи маса ганвай подлецар гьана авай, лезги гадаяр, короче, амилар гьанра авай, самурар, абур вири продажныяр жева, лезги халкь маса ганвай. Куьн анал против адаз физва, низамаз физва против. Лагьайла чӀехи низамин кӀвалах лагьайла вадед куьне ам кьабулзавач. Гьа низам стха къачу, 90-х годрилай вири съездар, конференцияр через него проходил, даже во время Нариман Салмановича, во время Къагьриман генерал. Вири ава, квез гьадалай гзаф чирвал ава. Куьн гьадаз физва, подлецар. Гьада советдик квахь ман, хотя бы ада квез дуьз рехъ къалурда. Куьн поезддилай элягъиз алахънава, как будто у вас больше знаний, са хуьре вуч ятӀани чна авуна. Алукь ман гьа касдал. Адаз чаз ана вуж-вуж чи разведкайриз. Ни гьиниз кӀвалахзаватӀа, вучиз лагьайтӀа лезгияр авайди я, а патар лезгияр, и патар авай, и патар авайди, а патар. Вири разведкайрихъ галаз связанный лезгияр авайди я. Куьн гьиниз кӀвалахзаватӀа чаз уже хабар жезва. Вучиз лагьайтӀа куьн чна, чалай совет къачузвач, куьне совет къачузвай са герек авачир патай я. Чаз чи душманривай совет къачузва. А квез чизвани пака куьн ишлемишна хьиз халкь цӀа тадачи? Куьн против урусриз элкъуьрна чи халкь торпеда авуна, рекьяй куьтягь хъийидай, хтана ацукьна Дербентни bizim лагьана, дагъларни bizim лагьана, абурун планар гьабур я. Туьркверини азербайжанри. Гьа. Открыто лугьуз и кӀвалахар физва. Чи халкь ишлемишиз кӀанзава, чеченрин халкь хьиз. Абуруз чиз чи халкь воинственный халкь тирди. Они хотят против русских ишлемишиз. А куьне заз яб гузвач, за лугьузва наступать мир на грабли. Гьабур эцигнавай граблирал. ГьакӀ ина чун хьана кӀанзава мудрый инсанар, а мудрость квез кӀанзавач, квез гьикӀ ава куь понятияра, дальше носа ничего не видишь, как будто куьне дуьз ийизвайди хьиз. Унижаться яни ахпа. Куьне куь маса гузва, са квехъ ятӀани, са ни ятӀани са 20 агъзур манат пул ганмаз, ура, фена гьа 20 агъзурди патал ада кӀвачер щёткани яна, туфлиярни михьда куьне, бессовестныяр. Куьне садра лугьузвай гафариз фикир, фагьум це. За куьн са чӀавузни маса ганвай туш. Я зи чинал дустагъда аватна, зи чинал акъвазай са лезги хьанач. Ам ихьтин кас я лагьана. Пара лезгийри чпи ажални къахчуна, смертьризни фена, чанни гана куь патал, ватан патал, халкь патал, Аллагьдин рекье. Гьабурувай жедай зи чинал акъвазна вири зал вегьез. ГьакӀ ина куьне дуьз твах куьне. Дуьз твах, ватанан. ГьакӀ ина алчах, алчах гафар зи адаз вегьез алахъмир, ну квез куь алчахвал къеневай килига, а къене куь рикӀера нур авани, алчахвал авани. Если квез Аллагьдикай кичӀевал авайбур туш, куь рикӀе хьана кӀанзавай, куь рикӀера хъивегьзавай путулкаяр хьана кӀанзавай, или кӀанзава. Или куь са должностдиз стремиться жезвайбур я депутат хьун паталди, тӀам хьун паталди. Ватанан, гьакӀ ина квез цел авай туш, куь пустой воздух я. АтӀа вахтарани 95-й год лезги халкьди хуьрерай хуьрериз физ, Каспийскийра, виринра, короче, за лезги халкь кӀватӀна, 13 кас депутатар авурди я. Гьабуруз голосар гана, молодояр, коммунистар къакъудна хьизди, 13 касдикай депутатар хьана. Гьа Фазил хьуй, министр образования Дагъустандин хьайиди, гьам патал за гьикьван чӀугур зегьмет. Гьа, ам хьуй, Каспийскида Саид Фатахов хьуй, гьам патал Каспийскида клубра кӀватӀна вири лезги халкь, гьанра за я тухвана, халкьдивай попросить авурди я, гьадаз куьмек ая. Гьана Жведел хьуй, Кьасумхуьр районра, вири хуьрера гьадаз куьмек гудайвал, гьадаз голосоватьдайвал. Гьа Марат Верблюд хьуй. Гьанра авай кьванбур вири 13 кас депутат, Саид Сергей хьуй, гьа Магарамкентский, гьадаз куьмек гун патал. Вирибур за гъил кьурди я за. Эхирдай садни захъ галаз Бакудиз атайбур туш, ша лезги халкьди кьунвай, гьанра кьунвай кьван лезги абур ава, передаватьнавайбур лагьана, гьабура требовать ийин освободитьдайвал, са кас захъ галаз Бакудиз атай туш депутатар. Эхирдай са Надир Хачалай атана, Союз мусульман Россиядин фекьияр кӀватӀна Дербентда, лезги театрда яна ацукьарна, гьабур галаз фена зун Баку патаз. Требовать ийиз Гайдар Алиевавай освободить всех политзаключённых. Бес заз чизвачни, властдихъ физвайбуруз халкьди къадир жедай туш са чӀавузни. Гьахьтин алчахриз чи халкьди поддержка гана кӀанзавай туш. Ина вуч хъсан къалурна хьизди, катзавайди я политикдиз, аниз. Фена гьана трибунадай рахаздай туш, лишь бы думает, анал зарплата са 500 тысяч, миллион заз вацра гузва, хватит лугьузвайди я. Зи хизан завай хуьз жеда лугьузвайди я. ГьакӀ рикӀелай алуд хъийизвайди жуван лезги халкь. Гьахьтин алчахар чи халкьдин арада гзаф хьайиди я. Гьабур мад хъжей тийидайвал за квез вири патарихъай исятда переграда ийида. Ватанан, гьа переграда авурвайди я, куьгай аниз хъфиз жедач, куьне халкьдин интересар маса гуз жедай тийидайвал ийида. Вучиз лагьайтӀа Дагъустандиз бюджетдиз пул хтай вахтунда, Дагъустан бюджетди ровно делитьна кӀанзавайди вири халкьарихъ, вири районрихъ галаз. Чи халкьдал кӀарабар яцалзавайди. Чи халкьдик гвай кьван министерский постар вири къахчунвайди Азербайжанри спецслужбайри. Вучиз лагьайтӀа, начиная министр финансов Дагъустан, ирид министерский пост гвай тир лезгийрик. Специально, чтоб финансирование тахьуй лагьана лезгинский движение. ГьакӀ ина Наврузов, ковровая фабрика чӀехиди Дербентда, ам гьакӀ ина яна катдарнавайди абуру. Фена кӀвалин къене кицӀ ягъайди хьиз. Куьне вири фад рикӀелай алудзава. Гьабур специально гьа давление кьунвай чи халкьдал, чтоб чавай шевелиться тежедайвал. А квез как будто гзаф чи авай кӀвалахрикай, квез как будто ана къизилар къведайди хьиз ава, куьне лугьуз за куь угнетатьзава, за куь позоритьзава. Куьне куь позорить авунва. Кьун хьизди хутахна, собраниейиз фейибур кьун хутахна, вад сятина къене рикӀерихъ Египет есирар хьиз ацукьнава. Ахъайна кьуьл цана рак фена рахадай ма абурухъ галаз. Лугьудай ма абуру вири грехар гьанал. Азербайжанри беспределар, вучиз крепостдал флагар эцигзавайди я, вучиз абуру Дербентда митингар ийизвайди я, чпи азербайжанри флагар, им территория туш, им чи территория, Лезгистанрин территория, Россиядин территория. Квез вучиз дух хьанач гьахьтин? Ахпа лагьана всё чётко гьакӀ хьана кӀанзавай тир. Куь шандакь макьамри чна яб гузвани? ГьакӀ хьана кӀанзавайди, гьакӀ хьана кӀанзавани гьам? Ты точно уверен яни гьам гьакӀ хьана кӀанзавайди? Начуб ябуризани, са ни ятӀани кӀвачик твазвани чи намус, гьам гьакӀ хьана кӀанзавайди. Гьам гьакӀ хьана кӀанзавай туш, вун дерзкий хьана кӀанзавайди гьадалайни. Вуна ви итимвал къалурдай ман халкьдиз. Ахпа заз лугьузва, халкь кьве патал пай жезва. Халкь кьве пай жезвайди я, за хкяйди, за гагь алуд хъжезвачни? Халкьди хкянани гьам. Ватана, гьакӀ ина вири пиянисткаяр ви пата хьайитӀани, диндал стхаяр са чӀавуз ви пата жедай туш. Вучиз лагьайтӀа намусдикай хабар хьана кӀанзавайди. Мудрость авачир инсанди гвенал мрак алайди я. А мракдиз халкь вугза тухуз тадай туш са чӀавузни. Азербайжан гьукумат мрак я. Весь правительство Дагъустанар вири ишлемишзава Азербайжанди взяткаяр гуз, подачкаяр гуз нефтяной. А мракдиз тухуз алахъмир чи халкь, тура лезги халкь. Гьам кьин авурай до последнего лезгини, лишь бы чтобы не покорить этот народ цӀапашриз. Ватана. Куьне садра атӀа дустагъла кьенвай стхайрин фикирар я, гьабуру гъил кьаз, гьабуруз дидейриз, балайриз са гъил кьуна куьмек гуз, куьне фикирар я. А дустагъра уже 30 йисалай виниз ацукьнавай, пожизненно авай инсанар ава, гьабуруз куьмек ая. Куьне гьахьтин благо кӀвалахар я ман, ви куьмек квекай атӀана алай памятникдикай, СтӀал Сулейманкай за вучзава, эгер квевай чан алайбуруз куьмек гуз хъжедайла. А памятник куь къведалди дуьньядиз аманатла. ГьакӀ ина куьне а памятникрикай, атӀа буква икӀ хьана, атӀада цифадал къавар эцигдай хьиз, а кӀвалахрикай ийизвай са шейни авач. Куьне фикир ая атӀана ацукьнавай пожизненно авай инсанрикай. Са передача кӀелзава дидедик гьабурун, стхадик гьабурун, лагь чи патай твах-мах, са кӀус разивал гурай, азият авай инсанар, стхаяр я. Гьикьванбур ава по России тюрьмайра, атӀанра, виринра, квевай вучиз гъил кьаз жезвач? Лагьайла квез зун пис кас я, за куьн унижатьзава. Унижатьзава куьн, зачем куьне куьн авун куьтягьна уже. Больше куда вас ещё унизить? Квез са куьникай понятие авачир инсанар. Им ам зал гьалдариз алахъмир, мутити закай рахаз кьулухъай, зи яхьни мира. Квез Аллагьди рекье ийиз кӀанзаватӀа ватан, хуьрерай хуьрериз, кӀвалерай кӀвалериз физ гьикӀ яшамиш жезватӀа килиг жуван халкь. Недай фу авани, авачни, са шишал гъуьр къачу, са куьмек ая, гъил яхъа, булах гъваша. А памятникар за вучзава, СтӀал Сулейман памятник хьана, атӀада памятник хьана, атӀада гьакӀ ийидайди ман, гьакӀ ийидайди. Гьа, абурукай вучзава вообще? Они хотят, чтобы унизить вас. Вот они делают это. Инал гьарагъизва, асул лакъу какаяр кадар лагьана, тӀам хьана, муькуьм, асул физвай машинар къахчузва, тӀам хьана, муькуьм хьана, машинар хъиткьинар лагьана, и хкетар хъийиз заз, короче. Вири нефть, Азербайжанда чилелай кьван вири куь гьалал ризкьи. Вучиз лагьайтӀа абур чи чилерал атана хьиз чпиз гьукумат авунвай кьиляй. Ам вири лезгийрин девлет хазина я. Куьне ам къахчуртӀани куьд я, къахчур тавуртӀани ам куьд я. Квез ам гьалал я Аллагьдин рекье. Вучиз лагьайтӀа ам куь ризкьи, куь сивехъай атӀанвай, куь чилер чапхунчийри кьуна, угнетатьна куь бубаяр, дидеяр кьена къахчунвай къуш эр я. Гила за квез гьам куь гьалал лагьаналда, квез гьалал авунвайди Аллагьди куь чилер вири лагьайлани, куьне зун маса гуз асул икӀ лагьайди лугьуз. Квехъ акьул авач ман просто. Машинар хъиткьинар, машинар хъиткьинар я ийизвайди, машинар гахкайтӀани, маса гайитӀани им пул я. Абурни цӀапашни гьакӀ ийизвачни, Россиядай чи кьве машинар чуьнуьхзава. Через Казахстан абуру Кисловодскдиз хутахиз, Кисловодскдиз хутахзава Бакудиз, Россиядай чуьнуьхзавай кьван машинар. Через Челябинск физва ибуру, специально абур, через Рязандиз хкиз машинар, Россиядай чуьнуьхзавай кьван кранар, ивановецар, ана КамАЗар, фураяр вири чукӀуриз, яхъиз контейнерриз дахкурзава Бакудиз, короче. Вири чуьнуьхзавайди бур ман, ана вири техника, Азербайжанда вири чуьнуьхзавай техника я. Им за квез авайвал лугьуз, урусар физ а патаз емишар или какие-то продукт хкида лагьана и патаз Россиядиз. Гьа машинрик кутуна наркотикарни, осуждить, ацукьарна тюрьмада гвай машина къахчуна хьиз гьамани ишлемиш хъийизвайди. Гьукумат абуру подлый гьукумат я, тварский. И кӀвалахар вири заз тюрьмайрани виринра акунвайди, заз арзаяр авур кьван, захъ галаз вучиз лагьайтӀа залётный этаприз вирибур зун килигзавай тир. Ана авачир кас авачир лап, вот, Африкадилай башламишна, Пакистанарни, арабарни, и урусарни, вири зи залётный этаприз аватайбур за виридаз запрет ийизвай тир, чарарал къун,